Doeddwn i ddim yn hoffi'r ysgol am y mod i'n cael fy mwlio. Fe wnes i adael addysg a chael problemau gyda iselder a gorbryder. I ychwanegu at hyn, bydd rhaid i'r merch gael llythriniaeth yn y 2020 bydd llifogydd ym nghartref. Bydd rhaid i fy nheulu ddod o hyd i leti arall, ond roeddwn i eisiau rhoi'r gorffennol y tu ôl i mi, felly penderfynais fynd yn ôl i astudio fel oedolyn. Chrees gyda chymwysterau lefel mynediad, cyn symud ymlaen i gael tysysgrif mewn sgiliau hanfodol ar gyfer gwaith a bywyd. Mae dysgu wedi helpu dynnu fy meddwl a ddau ar straen salwch fy merch, y llifogydd a'r cyfnod clo. Dydy hi ddim wedi bod yn hawdd cydbwyso dysgu a bod yn fam i ferch sal. Ond, gyda anogaeth fy niwtor rydw i wedi gallu magu hyder. Nawr rydw i'n gweithio tuag at MVQ i fod yn gymorthydd addysg. Mae fy nhŵr yn cefnogol iawn ac yn fy ngannog i hefyd. Dwi'n aml yn estyn fy llyfrau ar ôl i'r plant fynd i'r gwely, neu rydyn ni gyd yn eistedd wrth fwrdd y gegin ac yn gweithio gyda'n gilydd. Dwi'n nawr yn ôl yn fy ngwaith yn cefnogi plant sydd angen help i ddalfynu ar ôl y pandemig. Dwi'n teimlo fy mod wedi cael ail gyfle mewn gyrfa y bydd yn ei charu.